Demê şima bi xêr. Temaşevanê hêcay, ewro 23 aşma Şibat a, seke şima zanê aşma Şibat a, ewro roja zonê dayîkayê dinya ya. Çimke aya de ma îşte şîyê vatme ke şaro ke, mileto ke zonê xo serdest o, ewro na roje bi fermî û bi dewleta xo pîraz kenê. Çimke ma zê înan nîme. Ne dewleta ma esta, ne jî zonê ma fermî nîyo. Zonê ma îna bindest der o. Ma na roje bi nê halî pîraz kenîme. Ez onca şima ra vajî na roje ma pêrune rê pîraz bo. Heto bîna jî ma na roje sewa omid kerdişê zazakî û xelasîyere ma pîraz kenîme. Hal û merhele na hel der o. Nika na roje, manê na roje çik o? Muhîmîya na roje koteyna hal û merheleyê zazakî çi hal der o? Ma na babete ser o vinderîme, qesî kenîme. Di meymanê ma estê. Meymanê ma jû mamoste Birêz Mutlu Can, ti xêr ama. Xêr mîyan de bê. Ma meymana ma bîne jî şaîre Qemera Barîye, ti jî xêr ama. Wertê xêr de bê, xêr menîme. Şima roştîya nê zonî yê. Çike ewro na merhele de ez şima rind zanena ke ê kesî ke zê şima derheqê zonî de, derheqê zonî de zaf kar û barê şima estê, şima zaf xizmete kenê. Yanî tabî no seba îyê ke zanenê, seba înan çîyêde zaf muhîm o, zaf pîraz o. Ha, îyê ke nêzanenê jî ez înan ra vajî çi? Yanî îyê ke hîna qedr û qîmetê nê kar û barî nêzanê, ez nêşkîna înan ra vajî çi? Ya şima nê karî bi fedakarîye kenê. Eger ke zoro serdest bîyêne, zoro serdestî de eger ke jû edebîyat, derheqê edebîyatê çîyê bibîyêne, ey cewabê xo fayde ci ra girotene. Yanî rotoxê xo estbî, wendoxê xo estbî, vila kerdêne, bîyêne namdar, henî vajîme. Şey ke zonê ma henî nîyo, zonê ma bindest o, seba ke zonê bindest o, xizmeta xo jî bindestîye de keno, zaf zor o. Aye ra ke, yanî qedr û qîmetê şima îyê ke zanê zanê, îyê ke nêzanê, ez endî nêşkîna çî vajî, ama şima her tim roştîya ma yê, roştîya çimê nê ziwanî. Ez wazena verde mamoste Mutlu Canî ra pers kerî. Mutlu Can tabî derheqê edebîyatî ser o, yanî zaf kar û barê xo esto. Yanî edebîyat, yanî cigêrayîşî ser o zaf kar û barê xo esto. Tarîxê zazakî de zaf kar û barê xo esto. Ewro jî şima belkî îyê ke zanenê redaktorîye jî keno. Yanî zazakî de redaktorîye jî keno. Mutlu Can, goro to roja ewro êno çi manê, 23 Şibat de êno manê xo çik o, muhîmîya xo çik o, hal û merheleyê zazakî, kirmanckî çi hal der o? Ti şikîna tayê qalê ney bikerî? Spas. Verê her çî ez vana roja ziwanê dayîke ya cîhanî pîroz bo. Na roje roja pêro ziwanan a û roja ziwanê ma kurdkî kî, çi kurmancî, çi kirmanckî, çi soranî kî, çi hewramkî, roja kurdkî kî kurdan rê pîroz bo. Her kesî ziwanê xo, seba ziwanê xo, roja xo pîroz bo. Baş o, verê îcab keno ke ez derheqê na roje de, yanî tarîxê na roje de çend çîyan şima rê bi kilmî vajî. Nika ewro, yanî na roje çinayî ser o, zey roja ziwanê ya dayîke ameyê weçînayene û key ra bîyo êna firaz kerdene, ya pîroz kerdene. Ay ser o ez vajî tay çîyan. Nika seke ma zanê, wexto ke Pakistan binê kolonyalê Îngilîstanî beno û ê deman ra dima ke xoserîya xo gêna xo dest, welatê Pakistanî, 1952 de, serra 1952 de hukûmetê xo, hukûmetê Pakistanî yew qerar gêno. Goreyê nê qerarî ziwanê urdukî, yanî tirkî vanê Urduca, keno ziwanê resmî, ziwanê fermî. Û vera naye, şima zanê uca Bengalî estê yanî, ziwanê Bengalkî keno qedexe. Yanî ma nêvajî belkî rasterast keno qedexe ama statuya resmî nêdano nê ziwanî. Şuûrê ziwanî zî Bengalan de, şarê Bengalî de zaf averşîyaye yo. Xulasa 1952 de, zafanê înan wendekarê, yanî telebeyê unîversîteyan yê Bengalijî, yew çalakîya, ma vajîme rayşîyayîşê protestoyî organîze kenê. Vera na helwesta, yan zî ma vajîme na polîtîkaya ke elehdarê ziwanê Bengalkî ya, yew protesto, nimayîşê protesto virazenê û polîsan hêrişê nê protestoyî kenê û netîceya naye de bi desan wendekarî, telebeyî yenê kiştiş û na roje zey roja sîyayê, Dêrsimij vanê şayê, tarîx de cayê xo gêna. Îşte na roje, yanî seba na manaya xo, hetê UNESCOyî ra 1999 de, yanî UNESCOyî qerar gureto ke na roje hem seba xatirê înanê ke seba ziwanê xo Bengalkî ameyê kiştene, hem kî seba ke eleqeyê raya pêroyî, yanî kamuoyî, dewletan û miletan bianco zafziwanîyî ser, ehemîyetê payramendiş û averşîyayîşê ziwanan ser o eleqe bionco, dîqet bionco, na roje sey roja ziwanê dayîke, seke mi va, îlan kerda UNESCOyî 1999 de. Balkêş o, mesela senî hawa, çi şekil no qerar yeno guretene? Yew merdim, yew mêrik yanî, nameyê xo mi not gureto, ez şaş nêvajî, Rafiqul Îslam. Kanada de maneno. Bi xo Bengalî yo yanî, Bengalij o. O 99 de, yanî tirkî vanê 1999, belkî tayê tarîxan nêzanê, yê ke ma temaşe kenê. Sekreterê pêroyî, yanî umumî yê Miletê Yewbîyayî Kofi Annan rê yew mektub nuseno û taleb keno, vano ke na roje bi no şekil ez wazena ke şima qebul bikerê. Yanî yew înîsiyatîfê yew mêrik yanî. Yanî o wesîle. Gama bînî mi va yanî Bengalîyan de, Bengalijan de şuûrê ziwanî xo ra zaf averşîyayî yo û tarîxî yo. Xulasa a roj ra, yanî 99 de qerar yeno guretene û 2000 ra pey kî heta nata her serre na roje sey roja ziwanê dayîke heme welatan de ma vajîme êna pîrozkerdene û derheqê ziwanan de, derheqê zaf tewirîya ziwanan û muhafezekerdişî, seveknayîşê ziwanan de epey dinya de tewir bi tewir, çeşit bi çeşit aktîvîteyî virazîyenê û bi no saye, yanî raya pêroyî zî meseleya ziwanî hîna weş fam keno. Hela ke zê zonê ma yo ke ez gege vajî zon, yanî hetê Dêrsim, Gimgimê îhmal nêkîme, standard ama hîna zaf qiseykerdişê mi. Yanî seba ma zaf manaya xo esta. Çunke ziwanê ma çi heyf ke yew ziwano bedbaxt o yanî. Qeder sîya yo. Xora mi yew xebatê xo de zî vatbî, yew xebata xo ya ke eynî wext mi zê kitab zî mi weşanabî, tezê min ê masterî de. Mi vatbî, yanî her ziwan, qederê her ziwanî girêdayeyê qeseykerdoxanê ey o yanî. Seba ke şarê ma bindest mendo û çi heyf ke serra bîya 2025, hema kî zonê ma yanî wayîrê yew statû nîyo û to dî şonî pazar yanî ya yeşillik meşillik, roka, maydanoz gênî yanî o şekil, tayê çîyan ma vajîme lutuf kerdo. Yanî o zî maalesef şarê ma ey zî rind nêxebetneno. Û het ra dewlete zî na seba ke na nê heqê hurdîyê ke zey leblebî dayê, ê kî yanî zaf, seba ke yanî aktîf nêrê xebitnayîş, yanî resmîyet de nê ama ma vajî pratîk de astengan vejeno. Welhasil ez derg nêkirî destpêk de, hende ez vajirî. Belkî dima ra ez akirî. Zaf pers war be, tabî zaf, zaf persê mi estê. Ez vana tayê vîna xo bike, heta ke ma beşe kerd, ma to ra pers kerîme. Ez Qemera Barîye Xale ra vajî. Qemera Barîye Xale, nika ti goşdar bîya tabî, Umut Çarî qalê na roje kerd. Na roje se amo îlan kerdene, se sebeb çi yo? Yanî jû mordem, jû kes bîyo sebeb, bîyo sebeb ke sebebê na roje. Yanî gege tarîx de çî nîyanên jî benê. Ti hazar rey cad kena ama çî, yanî da çîyê de peynîye de çîyê de weş nêbeno ama ti çîyê jû kes beno sebebê çîyê, o kuno tarîxe. Ma ey ca bidime. Ez ey mêrikî rê jî zaf spas kena, o mêriko ke bîyo sebebê na roje. O jî zaf çîyê de zaf muhîm o. Seke mi Mutlu Cay ra va, ewro roj merheleyê zonê ma çi hal der o? Gorê to, gorê çimê to yê şaîrîye çi hal der o? Astengê xo çik o? Ti şikîna tayê qalê naye bikerê? Kerem ke. Onca vajî ma bi xêr. Şêrkerdoxanê ma rê jû kî vajî zonê dakilo, zonê dêko, zonê kaliko, ma û pîyo, dîna ser o şên vo, xêr vo. Wes û war vo, o jû mordemeko bîyo vesîle, o ke xo verdo, na roze arda ra qulî vîrî. Ey kî vajîne, berxudarîya ho ci rê vajî. Tabî hanê na zonî, hanê dîna ser o tabî birayî qal kerd, o tenena ez îlimdarê zonî nîyo. Ho rê çi ke destê bera mi yena, ez ho rê serê guron, dîre çekî kî mezgê mi der yeno an ra zon. Hen vajî, yanî dîna ser o 7000 zonî estê. Tabî wendî tabî. Yîno ra 3500 tene roz bi roz beno. Na dîna ser ra darîno we. Yanî beno vînd. Çi waxt o? Yanî no herhalde 60 serra avê no doz kerdo. Mordemê kitabê ho de nuşno, vato nê zon roz bi roz benê vînd. Na 3500 zonî ke benê vînd, ya ma kî werte der o, çi gune ke. Roy ver der o. Yanî êndî roy ver der o, xirike ver der o. Vajîme, çi hêf ke henî yo. Yanî welat de tabî derd giran o, îso ke şî welat vîneno çi hal der o, zon çi hal mezal der o, kam se keno. Ama hetê jû ra kî tabî no ewk, kar xirabinîya en çetinîye, ma eke na zon ewro rind zoneme, kotîme ra dime, ma herey ginayîme piro. Yanî herey ma ginayîme piro ke na zon ma dest ra vejîno sono, êndî beno vîndî. O kî çik vî, belkîa ke no herhalde hetê psîkolojî ra kî nîyaro, axirê mi tenê pedagojî falan wend, o het ra coka o vanî vajî, îson ke Çiqa ke kot vi dûrî, ewkê ho, telasê ho, qisawetê ho ke tenê bî kêm, êndî kesreta welatî onceno. Kesreta zonê ho onceno. Kesreta kamîya ho, kesreta, yanî tenena gineno piro, tenena ferq yena, ewkî îson tene sa ke ca ra roştî yena, çî yeno ra îson ewk ya, tenena ferq de beno. Yanî nafa kî kuna ra dime, kî to dest ra vejîyo şîyo, a xiravinîya jêdîye to o zon rê kerda, a kamîye rê kerda. Ma ke uza vîme, îşte, vajîme hata 28 serr ez mi welat de bîne. Ma êndî hanê, o waxt ma ferq de nîvîme. Ma zovîna caw de vîme, zovîna helqedere de vîme. Zonê ho, kamîya ho, îtîqatê ho, zagonê ho, kulturê ho rê qîmet ci nêda. Ya kî hemî kî ferq de nêvîme yanî. Ma no, ma hewesê zovîna çi kerd. Yanî no pêlê çepîye ame hen sana ma ke, o pêl, o pewr hen sana ma ke, ma ser û bin û ser kerd. Yanî ma çarnayme zovîna het ser. Ma ne verê çêverê ho dî, ne kamîya ho dîye, ma hen zona ke, ma hen zona ke ma çîyo de rind keme, ama ma xiravinîya pîle ma bi ho ho rê kerde. Yanî ma eve destê ho kerde, eve vilê ho kî onceme. Yanî eke şîme welatî kî, qul ra ke hanî çîyê ke îson nêtoreno ke çîyê vazo, vazo ke ya domonê ho de zon qesey bikerê, ya na zon beno vîndî, ya nîya, no nîya muhîm o. Çike hem heto ci ra kî yê kî haqlî yê yanî. Yê qisaweta yînû zovîna wa. Nika ma ra vanê ke hanî sima şî naza ra vecî şî welatûnû vîno, şî dugelûnû vîno, cayê sima miqereno, miqeremo, karê sima miqeremo, domonê sima karê ho miqeremo, wendîsê ho miqeremo. Ma yê ma? Yê ma derd bela ma zovî ya, ne kar esto, ne îs esto, mekteb de gune na domonê ma îngilizkî bimusê, şêrê unîversîte biwanê, nonê ho bijêrê destê ho, nika na zon ra nê şêrê kotî kar bivînê. Tar vajime ke tamam ma no zon domonê ho de qesey kerd, masna. Domon mekteb çin o. Yanî mekteb çin o ke mekteb de bimusê. Yanî domon ke kreş, yanî halênê domonu, çê domonu gune bivo ke domon şêrê tede bimusê, tede qesey bikero. Yanî binge gune uza ra, yanî tabî binge avê çê ra gune. Ci bo? Rast a, yanî, dewam bike, dewam bike. Yanî henî yo ke tabî îsu beno mirozun, ez ho rê vacî, ez ke şino uza, uza na hal de ke qulê ma ke na hal de dî, zonê ho ke, ewkê ho ra her kes, her kesî ci ra koto dûrî, tabî hem nika mi va, hanî hem haqlî yê, hem kî heto jû ra kî o baro ke, o ko ke a xeletîya ke ma kerda, yînû, heto jû ra kî yînû rê kî bîyo bar yanî. Ma ke waxtê ke jû roştberê ma, yanî îyê ke zonaxê ma, îyo ke îlim îrfan dîyo, zonenê dîna de çutir yo, zon çutir xeleşîno, ya kî jû ke bîn hona ke nêwes nêbî, ey çutir ver cêna ke o nêwes merdene ser meşoro. Ey zonenê Ewropa de, caunê na welatunê bînu de her ca de verê dey cênê yanî. To ke ver guret, ey merdena ra xelesnena, amir kena derg. dana azo vîn. Ama ma ve ho, domanê ho salix nêdê, domanê ma nêzonenê. Nika kî cod keme ke ey kî ho de tornunê ho de qesey bikerîme, hefte de rê, 10 roj de rê tornu vînena, çiqa misnena, çiqa salix dana. Çutir bingê ho cêno. Yanî, avê kune tabî nika, moayê onca kî çê de qesey bikerê. Yanî binge çike uza ra cêno. Yanî domon binge kot ra cêno? O binge zonî moa ho ra cêno, çê de cêno. O ro, o binge, o mîras uza hasil beno. Yanî o mîr gune uza hasil kerê ke ora dima kî game ve game îşte kireş o. Sono kireş, yanî halên domonu ya kî çê domonu, mektev, çi hêf kî çin o yanî. Yê ma ne a esta, ne a esta. Ne gama virêne esta, ne gama diyîne esta, ne hîrêyîne esta, ne gamî çin ê. Hetê jû de kî tabî no qedexe vî. Ez kî şûne mektev, ez kî şûne mektev, mi çekuyê tirkî nêzonên. Yanî di-hîrê çekuy ya ci zonên ya nêzonênê. O kî eve tersê çuye, yanî dêne to rê vatêne zonê ho, ho vîra ke zonê vî bimise. Yanî no psîkolojîyê ney kî tabî hanî ca ve ca îson de ewk keno, kar îson keno dirvetin. Yanî jû domon ke dirvet, domonêna ke to dirveta ke to domonên de gurete, a roy îson, a hurênda ho xorî ya. Ta aye ra hem rew nêxeleşîna a dirvetî ra. Ewkunê ma kî, pîlunê ma kî, ma û pîyunê ma kî, kalikunê ma kî a dirveta xorîye nêwasto ko ewkê mîrasê domonunê ho kerê. Yanî înu kî jêde ser nêşîyêne, vatêne biwanê, wayîrê non vê, dewlete de kar bijêrê, hama ha, sima nêvûnîme ke qarşî dewlete vinderê, dewlete rê dewlete lozim a. Rast e. Tabî o yanî zaf, sebebê xo zaf ê tabî. Sebebê xo hen zof ê ke, yanî ti kamij qalê de eve saetu ke ma qesey bikerîme, na sebeb nêqedînê. Ama heto jû ra kî mixenetî estê. Yanî ewro kî estê, vijêrî kî bî, ora avê kî bî, mixenetê bî, fêlo xiravin de, ê kunê berge nêverdanê. Mesela, nika zeke birayî va ke tenê lovlove ya za eskijî estê qul ver, vanê su no, nê ayv o, zulm o, hanî zeke pîlunê ma vato, tu zonê ho bese kena weçînê. Ama çi hêf ke ey rê kî wayîr nêvejîme yanî. Ewk vanê mufreda ewk yeno, mesela forma, kaxet yenê, yanî o qeyd kerê, format yeno, mesela hanî yînu ya malim eve fêlo xiravin, yanî ewk televeyî dest nêdanê, ya kî vanê, yanî ma no hesno tabî, qul şîyo qesey kerdo, mulaqat kerdo, nêzono hindî bira Mutlu belkî çîyo yanî hesno, nêhesno. Vanê hanî ma ke som vame, yanî domonê ma na ders weçînê, dersê kirmanckî, zazakî, dimilkî, îşte her ca de namê ho vurîno, pêro jû zonê ma weçînîme, vanê ewk çin o. O sinifî çin a, ya kî sinife de ca nêmendo. Rast a, rast a, rast a. He, ci ra hem vanê. Ene, heto jû ra kî tabî, yanî ewk vanê, televeyî vanê, xevera ma çin a, to a malim ma ra çîyo nîyanen nêva ke haqa ma wa nîyanene esta. Heto vîra kî îşte, sa, nika mi qal kerd, ewî kî ma û pî kî qisaweta wî jî vîne esta. Vanê, o kî şêno sonê na zon misenê, na zon to aye rê nêbeno, şêro werê îngilizkî bimisê, yanî îngilizkî zonê dîna o. Sonê ho rê no vînenê, sonê ho rê kar vînenê, sonê, ewî kî ho çêverî benê ra ci rê. Tesîrê xo esto, elbet tesîrê xo esto. Yanî vanê ke zon pere nîyano, yanî zon îdare nêkeno, pere nêano, coka ma nê zonî se bikime. Çike, yanî mezga îna û netewîye qeydî yo. Yanî ê bî asîmîle, seba îna zon û kamîye zaf muhîm nîyo. Aye ra ke vanê çîyo ke mi rê non esto, ez şorî uca. Zazakî de zonê ma de non çin o. Ez qey bimusî yanî? Çi hêf ke no halê ma nîyaro, halê ewro nîyaro. Nika Qemera vanê ez ancîna to rê persa mi esta, ez nika wazena Umut Cayir ra pers bikerî. Bira Umut, tabî wexto ke Qemera Banîya xanima qalê zonî kerd, derheqê psîkolojîye de, yanî çîyê de psîkolojî yo, heto bîn de yanî girêdayê ekonomî yo. Rast a jî yanî, mesela seke Qemera Banîya jî va, fikirîno vano yanî ez şorî nê zonî bimusî se bikerî, yanî pere nêano, çî nêkeno. Heto bîn de jî weçînitiş. Nika no weçînitiş, yanî tayê ser o nê weçînitiş de zaf munaqeşeyî bîyê. Tayê vanê ya çi weçînitiş o ma, çi se ma şikîme zonê xo weçînime. Zon gereke resmî bo, fermî bo, ma ey biwazime. Tabî ti be xo zerê nê karî der a, ti rind zanena. Weçînitiş de gorê ewroyî zaf çîyê de zêdeyî nêbî. Goro ke mi heşêna, goro ke mi wend, çîyê de zêdeyî bî. Sebeb çik o? Ez herî vajî, sebeb çik o? Yanî sebeb çik o? Heto bîn de jî weçînitiş çare o. Ma ya jî tay kesî vanê ke qey weçînitiş? Ma zonê xo de, welatê xo de zonê xo weçînime. Ma welatê xo de wazenime ke mektebê ma rasterast perwerdetîye bikime, resmî bo, fermî bo zonê ma. Kerem ke, ti vana çi? Tamam. Feqet ez ver day çî vacirî, tabî ez şaş fam nêkena, ti kî fam meke, ti ge-ge mi ra Umut vana. Nika ti ge-ge mi ra vana Umut, yanî. Wa, pardon, mi ef bike, Mutlu, Mutlu can. Problem nîyo, hanî nika temaşekerdox şaş maneno, eceb maneno, yanî no namî bek çi rê namê mêrik vano Umut. Ama çi enteresan, Umut, dewa ma tay kes Ef bike, ef bike, pardon, pardon. Zor, beni problem nîyo, mi rê problem nîyo ez. Dewa ma de tay nêşkînê vajî Mutlu, giran êno ci rê. Heqê zê to vanê Mutlu, heta kalikê Müslüm, Müslüm. Ha, Müslüm. Tayna rehet o coka ya. Rehet o. Mutlu giran o yanî, tay giran o yanî. Çi heyf ke nameyê ma pêro tirkî yê yanî, ya erebkî yê zaten. Rast ke tay giran o, taybetî, tay taybet o yanî. Mesela nika tabî, mesela yew babeta spesîfîk a, meseleya dersa weçîniteyê. Madem şima derbazê a mesele bî, ez tay çîyan vajî rê oncîna. Nika a mesele de hîrê hetan ra problem ma estê yanî. Hîrê hetin a mesela. Yanî problem a mesela. Jü hetê dewleti ra, projeksîyonê dewleti. Ez êdî tayê gorê mintiqa ma qesî bikirîme, ez zaf bîya standardîze, yanî fekê ma tayê bikirîme. Jü, yanî yew çî. Hetê sîyasetê kurdan ke raşteraşt yeno ma vîr, yanî tirkî vanê ana alter sîyaset. Mesela ma sîyaset nîya tabî, ez, Tabî, tabî. Ez şirove kena, analîz kena. Ana hakim sîyaset vanê ya, ma winî vajîme. Û hîrê şarê ma bi xo yanî. Nê, gerek na mesela ma hîrê heta ra biewnîme ci ra, nîyadîme ya kî qeyd bikîme. Ma ê dewlete fam kerîme, ê di tene. Ora ê dewlete kilm birnena, qismê dewlete, tabî êdî şart û mercê nê zemanî, îşte, ma vajîme, pêvînayîşê Yewîya Ewropa û Tirkîya tu uyum muzakere. A mesela êdî yanî, tay kî êdî îhtîyacê nê dewrî yê, tay kî Ewropa ra îşte ma demokrasî esta, îşte ma zê verî nîyê falan. Zê gamanê demokratîze bîyayîşî, çî nîyanên, yanî ma vajîm gamê nîyanênê qijkekî eştî. Tabî no nîno a mana ke ma nîna qij bivînîme ya kî ma nîya destê xo tondîme berzîme uca, no kî raşt nîyo. Yanî ama dewlete axir nê gamî eştê, feqet ê dewlete, ez girê bidirî, dewlete pratîk de, yanî tamam hetê resmî ra no heq dao, de sinifa pancine, şeşine û hewtine de. Feqet yanî belkî temamen nê, temamî nêbo kî, sewîyeya muhîme de, yanî sewîyeya cidî de giranîya xo yanî, seba ke no heq nêro tetbîqkerdiş, yanî nê dersî nêro weçînitayîş, tay ma vajîme problemanê realan vejena orte. Mesela ma vajîme zey nimûne, mesela îdarekarî nêwazenî, serdin nêzdîyê ci benî. Îşte vanî malê ma çin o ya taleb çin o. No jû, no didi. Yanî nêwazenê ke o heq bîle, nîya to rê tirkî vanê işler. O şekil nê çi nêkenî. Yanî vernîya bi şeklo cidî, bi qaydeyo cidî tetbîqbîyayîşê ê heqî cênê yanî. Û no hetê dewlete. Û hetê sîyasetê umumî ke yeno ma vîrî, înan destpêk de no heq, yanî seke mi va, bi harmê xo ton da. Ma rê lazim nîyo, îşte ziwanê ma, ziwanê perwerdeyî wazeme, ziwanê xo rê, kurmancî rê, zazakî rê. Tamam, ez zî wazena. Xo rê kam nêwazeno yanî? Nika ez bi xo hem ona kî wazen. Ay, tamam, no waştene elbet, ma vajim tebî yo, kurdî gayet tabî heqdar ê ke nê biwazê, nê heqî. Xo rê heqê însanî meşrû yo yanî. Feqet yanî axirî yew heq o yanî, yew çî yo ma vajim, yew, Serê na dinya de tewr nêno munaqeşe kerdene yanî. No heq o yanî. Nika ma vaj maneno çi, ma ke zey nimûne bidîm. Nika ma vaj jû mêriko feqîr, çol ra mendo, deşte ra. Feqîr û vêşan mendo, bi rojano ke çîyê nêweno. Ha, vêşanî ra kes de mirena. Yanî qey nêbo nîya peynîr, pişkî hebê nonî, nonî huşkî dano to, peynîr dano to, toraq. Ê ti vajî ez nê nêwazena, mi berê kebab bide mi. Ya heyranê to, hele pê bure, hele bê tay hend bêro to, hele hend tay, tay ruh bêro canê to. Yanî basît, nîya bifikirîyayêne eke, bifikirîyayêne ewro nê meseleyî hond nêkewtêne rojevê ma û kurda organîze bikerdêne, keyeyan, aîleyan. Ewro se bîne, ma hîna, ma vajîme netîceyanê musbetan gurewtêne nê heqî ra. No hetê bîn ra, dewlete mecbur mendêne ke bi sedan mamosteyan tayîn bikiro. Kadro bido înan. Nika ma vajîme ke sos temsîl vanê ya. Meşte bî ra va ke tamam. Ma heqê perwerdeyî danê şima. Lutuf kenê yanî. 100 serra dima, 100 serra dima. En kanê ma, kadroyê ma hazir ê mesela. Yanî asmên ra ênê nê malimî. No kî esto mesela. Yanî uca de tayê teng fikirî yanî sîyasetê kurdan. Tabî a mesele hîra ya, aye car nika bêrîme ê miletê ma. Miletê ma kî na mesela de, yanî tabî nê serranê peyênan de xususen seba ke îşte ma vajîme ê ke verê şarî de, ê ke verê çimanê şarî de, çimê şarî de nimûneyê, îşte ma vajîme sîyasetmedarî, hunermendî, şaîrî, nuştoxî û hetê bîn ra ma vajîme dezgehê sivîlî, welhasil yanî seba komelî yanî dernegî, komeleyî aktîf ê, dest eşta na mesela, tesîrê înan kî esto elbet. Şarê ma hîna ewk o, ma vajîme, hîna na mesela de goreyê serranê verênan axirî tayêna hesas o û aktîf o, yanî çalakdar o. Ama no ewk esto, yanî hona kî ma vajîme nêwazeno domananê xo rê, çunkî qey vano ya îşte, eke ma na derse biwazîme îşte, domanê ma teşhîr benê, yanî tirkî vanê mîmlenme. Yanî o ters esto. Nika, yanî psîkolojî, psîkolojî, tabî, psîkolojî. Yanî psîkolojî tabî, sebebê psîkolojîk estê, yanî heta derecê mordem fam keno kî yanî. Ez nêvana raşt o, ez nêvana raşt o, nê tewirî, nê, ma vajîm tewirî wê raşt nîyê ama mordem fam keno heta derecê. Çunkî heqeten yanî, xususen no çî, to dî qedîyayîşê prosesê çareserî, çözüm süreci vatêne. Aye ra dima Tirkîya yanî, ma vajîm serranê 90 ra daha bî beter yanî. Serranê 90 ra daha bî beter. Yanî qismen însan înak fam keno, mordem înak fam keno. Tabî mesele hîra ya, ez zaf derg nêkerî, feqet gerek na mesele ma, heta ke ma rê yeno na mesele ma cidî bicîrîme. Û ma çalakdar bî. Gama vînîme çî va, weşê şima şî, ez jû çî de bîn vajî. Ti tersena, ti meoncî jû ca, ez to rê vajî. Ti meoncî nika çî va, ti meoncî. Nê, nê, nê. Mesela jû profesor Albert Razin, aqilê mi de bî, gama ke waya qesey kerdêne, goşê mi jû dayê sera bî, jû ki mi va namê dê ez bivînî. Profesor Doktor Albert Razin. Federasyonê Rûsya de yew aktîvîstê ziwanî yo, kulturê xo yo û zaf kulturî yo. Profesor Doktor Albert Razin seba ke şarê ewk ra, ti şima zanê zaf şarê estê binê sînoranê ewk de, Federasyonê Rûsya de, Udmurt, şarê Udmurt vanê ci ra. Seba ke, yanî ziwanê ey rê statü nêdanê, yanî goreyê ey raşt, tabî mordem fam keno. Rûsya polîtîkayanê raştan tatbîk nêkena zaf kulturîyan û jenosîdê kulturî rameno, ramena federasyonî. Xo veşnawo yanî mêrik. Mêrikî xo veşnawo yanî. Xo do adirî ver. Mêrik veşo merdo yanî. Ruhê ey kî şa bo yanî. Tabî ez nêvana, ez nêvana yanî. Şar xo biveşno. Bira, şarê ma seba çîyê bêmuhîman xo veşneno, ez to ra vajî. Ma ter mekime uca ra, ma, ez to rê fam kena. Şarê ma seba çîyê bêmuhîman xo veşneno. To mesaj fam kerd yanî, veşnayene hetê de bo tabî. Nê, nê, ez zana, ez zana. Ma wayî ke herhalde fam kena, îronî belî yo yanî, şono kotî nave qesa veşnayene. Nika veşnayene tabî ma lex çardim, ez mêrikî hurmetkar a. Tabî çîyo raşt nîyo merdim canê xo bido adirî ver ama yanî veşnayene ti bide hetê. Eke kurdî, yanî qaso ke çîyanê bînan de aktîf ê, aktîvîtey virazenê, çalakî organîze kenê. Serra 10ê înan, serra 10ê înan, yanî Türkçesiyle %10'u. Eke seba ziwan, eke seba zonê xo, çi kurmancî, çi zazakî Tirkîya de meydanan de bibîne, aktîf bibîne, ewro ma eşkîja dersa weçînte fekê xo de nîyade, yanî tofa şima fam kerd, derg nêkir. Rast, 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 rast. Maalesef, maalesef. Şu lazim. Bira, mi ti, yanî tu çîyê de zaf weş va, çîyê de zaf rast va. Halê ma ne o? Xora mi jî coka pers kerd. Halê ma, ma çi hal de îme? Nika tabî do gore hesasîyetî jî. Eger ke jû babete ke hesasîyetê to ke çîrî bo, êno a mane ke hesasîyetê a babete to de endî vîndî bîyo. Endî vîndî bîyo. Yanî ti hîs nêkena, hîs nêkena. Ya, yew zî ez to çî vajî, peko ez çî de bîma. Yanî nika xususen na meseleya ziwan û kulturî de ti teqrîben mi nas kenî, yanî yew qenaatê to esto derheqê mi de. Ez serê polîtîka ra vînena. Yanî ez angajmanê polîtîka zî qebul nêkena. Elbet ke meseleya ma, meseleya şarê ma o, yanî statuyê şarê ma o, netîce de, axir peynî de. Feqet gere ma na meseleya ziwan kulturî tayê fikr û ferasetê îdeolojîyan ra, ma vajîme, tayê çarçeweyanê tengan ra ma azad bijêrîme, tayê înan ra cîya bikirîme ke hem no ma rê yew ju çî bikero destê ma. Hem kî ma hîna meşru bibîme. Yanî o fam kerd. Yanî na muhîm a. Yanî mesela no kî esto, nika îdeolojîk hesasîyet ra girêdayê ziwan rê wayîr vejîyayîş mi het de problemin o yanî. Problemin o. Nika bira, a rast a, nika zon karê îdeolojî nîyo. Elbet ki. Zon karê sîyasetî jî nîyo, ti ke rast pers kerd. Yanî se kar nîyo, zon ma pêrune rê lazim o. Îdeolojî çi beno bibo. Yanî zon karê filan partîye, filan partîye, pirsgirêka filan partîye, filan mezhebî, filan nêza kome nîya. Zon ma pêro, yanî zon pêro miletî rê lazim o. Mesela çepî ra, rastî ra, sosyalîstî ra, ateîstî ra, dîndarî ra, na pêrune rê lazim o. Coka ke zon çîyê de milî yo, çîyê de netewî yo. Ma ke îdeolojî bikime ci, elbette zonî xirabîye kenîme. Yanî zon, no karê zonî nîyo, zonzanayî jî fikrê însanî derheqê sîyaset de çi beno bibo, eger ke sîyaset kewt mabênê zonî, îdeolojî, o zon ravêr nêşono. Zê edebîyatî, roman, ti roman nusnena, gereke ti bi zerrîya xo binusnî. Ama yew kes ke amo to ra vajo, Mutlu Can, ti nê romanî bi no çarçewe de binusne, o roman romanîye de vecîno, yanî roman nêbeno. Zon zî goreyê îlmî ê miletî yo. Miletê pêrune rê lazim o. Îdeolojî çîyê de bîn o. Ara ke ma gere zaf kelîme têmîya, to rast va, çîyê de zaf weş va, ma pêrune rê lazim o. Eke babeta ke ame zon, îta de însan partî û îdeolojî sîyaset nêpers, pers nêkeno yanî. Na berge de çîyê vajî? Kerem ke, Waye çî vana, waye çî vana. Kerem ke. Van na berge de çîyê vajî, polîtîka bazaro de qilerin o. Yanî zon, kamîye, kultur, zagon, îtîqat gune ney ra cerebîyaye bo yanî. Eke to ke ze ke sima vanê, eke kerd ard sîyasetê ho rê kerd ewik, newe pirên ke deştî, newe pirênekan ke çer kerd, newe pirê ke ard va ke ez to rê pirêno newe derzon, no kar, no fikro de, fêlo de rind nîyo, fêlo de xiravin o. Edel û bedel ra çi hêf ke nîya bîyo, nîya kerdo. Qulê fizil, qulo fêlo xiravin nîya kerdo. Ewro kî hen kenê. Va fikrê ma têkote ve ya, fikirlerimiz çatışabilir. Fikrê ma va têkote ve. Awa ke royê ma têkote mevo. Fikrê ma, royê ma ke têkote nêvî, rast vî. Hast vî, ma besekeme raya ho vezeme. Vajime ke kirdaşkî vo, îşte, kirmanckî yo, zazakî yo, ma pîya, yanî, kaşke ma bese bikerdêne, pîya bigureyêne, uwo ke tenê berz o, yeno vano to bî binê ewkê mi ke, bî binê zazika mi kuye, ya kî binê çik o, şemsîya mi, binê bandira mi yanî. Binê bandira mi kuye ya kî bî pê baxçe min o ke hetê pey der o, ti bî ez to uza tenê egle kerî. Eke o fîl de nêvîyêne, ma nika zof aver dêne, aver şîyêne. Ama heto jû ra kî îşte ton dame kar û gure jüvîn. Yani küçümsüyoruz, beğenmiyoruz. Yani ton dayene çik o, ton ci dayene. Yani dûrî fînîme, dûrî fînîme yani. Yok, yok, ton, yok, ton di nêvan. Tone dane karê jüvîn. Tone ci dayene. Beğenmemek, küçümsemek. Qayîl nêbenê, pê qayîl nêbenê. Qij vênenê. Qayîl nêbena, vana yê mi yê to ra rind o, ez to ra daha baqil o, ez daha îlim, îrfan zonon, ti nêzonena. No kî nêweşîya de xiravin a wertê qulê ma de. Yanî na nêweşîye ke werte ra wedarîyo, ma ke bese bikerîme, têsare kerîme. Yanî fikir têwerte kotayene, fikir têkotayene ma rind a aslında. Yanî a ma avêr dana yanî, avê bena. Fikrê mi ve fikrê to ra her zaman ke jû bî ma vak ya ya, ti rind a, ta ta raşt vana, raşt vana. O bîn vak ya raşt vana, raşt vana. O zaman herhalde mezgê ma rew mireno yanî. Ama çi ke rexne ke kerd, eger ke zon ci kes ke, yanî rexne keno, ya bi zat samîmî yo, cidî yo, bi zerrîya weşe keno, çiman ser, ser û çiman ser. Ama ci kes ke mesela her yanî xo qic bêreno, ne to qic bêreno, ya jî to qayîl nêbeno, ê ma goş têde mesela. Çi heyf ke, çi heyf ke tayê kesî nika ti şaşa înan, bala jî şaşa xo jî qebul nêkenê. Ez to ra vaj, na jî esta yanî. Şaşa xo qebul nêkenê. Ê jî bale ke, ez jû nimûne bidî to, sek to va coka. Serran ra ver, yanî ez jî gorê xo derheqê zazakî de xebetîna, kar û barê mi esto. Serran ver ez sosyal medyaya rastê jû kesî bîya, va keko no nusê to xelet o. Ma rastîya xo na, mi ra va çi, va ti qasê ma û pîyê mi zanane. Mi ra va. Mi jî ci ra va ke, tabî ez ma û pîyê to de zêde zanena. Ma û pîyê to gramer nêzanitene, ez zana. Yanî ma û pîyê to nêşî mekteb, ez şîya mektebê zazakî. Yanî qebul nêkerd. Qebul nêkerd. Ti ma û pîyê mi de herî. Nika mi zanit ke no filan kes, yanî cidî nîyo, yanî zerrîya xo de bi karê xebatê zazakî nîyo, mi ca verda. Halo nîyanîn ci esto. Mesela, nimûneyê de bîn bidî, mesela Dêrsim ra, fekê Dêrsimî ra vanê ke na milet. Gege tu jî vana, na milet, na milet. Ha, na milet. Mesela, ti jî vana, na zon. Nika ez vana. Ê vanê ama, raşt o. He, ti va çi? Yanî. Abi, teyê xo biqednî, keko ez nima vaj. Yanî nimûne da, mi nimûne da. Yanî gorê xo, xo rê kam qesî keno ama rastîye jî esta. Nika ez çiyo ke ez zanena, ez zana ke tay çekuyê zazakî de nêrkî esto, makî esto. Eger ke çekuyê ke makî bo, tamam, ma vanîme na, ama nêrkî ma vanîme no. Nika zon nêrkî yo. Ma gereke vajîme no zon. Ama şima vanê na zon. Yanî na zon. Ha, tamam, ez, nê, ez numune dana. Numune, numune qijkek. Qemere Xanim, ez hetê to ken, hetê îlmî ra. Ez çî vajî? Bira Mutlu herhalde sono ser coka ça hen vame. Bir şey var, yalın hali var. Zoruma qesî ke. Yanî binge zonî esto, binge zonî esto. Hani qul belkî ser, halo sade, halo sade esto, halo ante. Halo sade esto, saf esto, ewk esto, to ke va ke na, tu tenya nêrkî, ewk rê nêvana, nêrî yanî maykî rê nêvana. Na, na, pêroyîne rê kî vana na. No, no, ya kî to ke va ke no teynîya nêrkî nîyo, no sene qulo de vana mesela. No sene hal o. To ke va ke. Yanî to ney, na, no, werte çekû de, werte nuştiş de, kamij mane de ke gurenena, o ra gore ewk vurneno yanî. Mane ho vurîno. Ez zî vana ke gore, ez zî vana ke gore keyfê ma yo, gore o çîyo ke ma qesî keno, gore ey çîyo eger ke nêrî yo ya makî yo, ma gore ey vanîme no ya jî na. Mesela, eke zon bo, ma gereke vajîme no zon. Eger ke milet bo, ma gereke vajîme no milet. Eger ke dewe bo, ma gereke vajîme na dewe. Ma nêşkîme vajîme no dewe. Coka, yanî. Yanî gore to no zon, gore to na zon rast o? Kam ra, ti mi ra? Kam ra pers kena, mi ra pers kena? Qemer Balê Xanime, to ra pers. Ez van, mi ke va ke na zon, ez ewk ra qal kon. Yanî birayo ke zoneno ez çi ra van na zon. A no, na zon tepîya, tenya zonê mi nîyo, na zon bingeyî de na zon yanî. Ewkî genel na zon. Yanî, ma çikî ra vajî na Zazakî, na Zazakî, na Zazakî. Xo bena uca de bena. Ha, tamam. Ma, ez na mesele rê yew îzahat bikir şima. Tamam. Yanî ez Lê, lê, yanî ma tena jû numune da tabî. Ney ser o, ney ser o ez, yanî gorê mi, gorê mi, kilmek, kilmek, tayê kesî nêrkî û makî kenê têmîyan, gorê fekê dewa xo qesî kenê. Ez zî vana ke, ez zî vana ke, kilmek vajî. Yanî mesela fekê dewa mi mi rê rehet o. Ez wazena fekê dewa xo qesî kerî. Ama mesele a nîya ke gereke ma verba standardîze ke şîme, gere çi rast o ma ey pêkar bîyarîme. Ma coka mi qesê to seker ra bibirnî, qusur de nîyame, qusur de nîyame de ez hetê standart de nîne. Na çiqa ke fek bivê, ewik bivê, na dewletên ya. Na, no, hanî, vanê ya, zengînê, na dewletên ya. Na to ke verd kerd ve, ewikê qalivê zovîna çî, o nêbeno. Yanî ti vana ke standardîze mebo, xo rê kam çi qesî kero, keyfê xo qesî kero. Yanî tabî ez vajî, ez îlimdarê zonî nîno. No kar, no qesî, ewkê mi hurmeta ho, hurmeta mi ci rê esta, yê qesî bikera ama ez ho ra gore vajî, çiqa ke nuans bivê, çiqa ke ewk bivê, honde rind o. Yanî, lê, ez, Avrupa de kî henî yo, dîna de kî henî yo. Lê, lê, mesela. Yanî mektebê bi pêro welatan de resmî, yanî fermî zon esto. Uca gereke ti mecbur ê zonî bimisê, o zon ano ma têlewe, ama ti kê xo de. Ama hona ma uza nîme, ma hona. Ama ke henî me, gereke ma verba ucay şîme. Eger ke ma verba ucay nêşîme, ha, xo rê kê xo teber de, hatî tirkî mekteb de ke nusne de jû zon nusnenê. Mesela ama qesîkerdene de xo rê gorê keyfê xo. Ya mesela Konya vanê geliyor mu? İzmir vanê geleceğim. Ama ke nusna gereke vanê geliyorum. Rast mı? No zaf muhîm. Ez qesa bidî Mutlu Canî, ancî to ra pers kera. Xebera barîya xebera. Yanî na kerem ke. Ez ê pispor, yanî expert zî vanê, bilirkişi. Şima qebul kenê, selahetten ez ê bilirkişi na mesele rê. Kerem ke, kerem ke. Nika to şaş dest pê kerd. Yanî jû çîyo şexsî nîyo ha, serbest fikir esto. Keko ama to çi raşt girê da mesela. Yanî to raşt girê da pey jû mesela ama o weş îzah nêkerd, Qemer Xanimî zî tabî normal ke jû çî kerd. Neyse, ez na mesele ke tabî ewro babeta ma meseleyê spesîfîk, yanî meseleyê zonê, ziwanê ma ya, ez nêzana yanî. Yanî çî şî cao de bîn ama madem to na mesele var, nika, yanî qest Babet kelîme cî. Derheqê zor babet kelîme cî yanî. Ama to raşt girê da, ez raşt formalîze bikirî, formalîze bikirî. Yanî to peynî to raşt girê da ama ez formalizasyonî rind girê bidîrî. Nika o çok to va raşt o, yanî nê Dêrsimijî, yanî her mintiqa gorê xo xusûsîyetê xo estê tabî. Ê vanê no, ya ti ca verde na zon, vanê na merik. Yanî ez şaş mesela. Na merik ya, ya merik yanî to dî somut yanî ha, somut yanî cinsîyet esto. Vanê na merik yanî goşê însan benê dek tabî. Ama no esto, fek înan de esto. Yanî Yanî mi va rast nîyo, mi aye ra va, gorê gramerî. Ama nê, ama pardon, ama nî, nika ti hîn vajî, keko ma hîn vajî, şaş fam deme. Ama to raşt girê da, ez îzah bikirî. Peynî to raşt girê da. Nika nê pêro, yanî xusûsîyetê fekan, yanî şîweyanî. Dêrsim de nê, Gimgim de, her ca de, Pali de, ya Sêwregi de, welhasil mesela şenik, ma Gimgim Varto de, ma rê şenik çik o, yanî az, ama ti şorî Pîran hetê Henî, Hanî yanî Dîcle, şenik yanî qij, wenda no jû çeşit mesela. O çuk ti vana, yanî o ek ma vajîm, yanî ez fikrê xo vana, şaş fam meke, gorê zanayîşê îlmî ziwannasî vana na mesela. Yanî nê ferq estê, ge-ge çîn, yanî nênkî estê. Yanî ti raşt vana, yanî na ala makî ya, yanî sifetê îşaretê makî, la zon bi xo nêrî yo. To dî na mêrik, yanî mêrik ya, verê çiman de mêrik, va name. No çîyo ecêb nîyo, zonê înan de esto. Ama wexto ke ê binusê, ti vajî o tamam zê tu yo. Yanî xebera tu ya, ti raşt vanî. Yanî eke pê ziwano standart, eke pê ziwano muşterek binuso, Qemere Xanime, o beno xelet. Ha a gorê fekê xo nusena, gorê ke ez vînena. Ma nêşkîme aye zor zor, yanî ma cendirme birişnî, polîs birişnî, ma vajî îlla ti standart binusî. Tercîh ayo, ama wexto ke standart nuşt, standart nuşt, va na mêrik, o xelet o, şaş o, ama fekîna, pekî ti madem aye vana, ma, tirkî vanê uzağa gitmeyelim, ma meşîme dûrî. He. Ti Çewlîgij î, ti Çewlîgij î. He. Ehlî sunetî, Zazayê ehlî sunet vanê çi? Vanê ti werd, ti werd. Ê jî xelet, gorê fekê xo qesey kenê. Pardon, nika ti werd beno yanî, ti werd weno ya. Bak nika aye ra ecêb beno ha. Mesela, belkî ha tezî pê êsîna nika, tezî musena çûn yanî. Belkî tezî pê êsîna, xebera ci bena. Mesela, ma vajîme Çewlîgij zafanê, ê ke Elewî nîyê yanî, Kirmanc Elewî nîyê. Ê vanê ti, ti werd. Nika ti beno yanî. Yanî to nê. Nika Qemerê Barî vajî nê, şima şaş qesî kenê. Birayê mi, şima bêrê raştî ser. Lê, lê, ez qalê, lê, lê, Mutlu bira, ez qalê fekan û qesîkerdişî nêkena. Her kes gorê xo qesî keno. Ama ez nimûne çi da qeyda, mi va eger ke ma ke rastîye ra pers kime, nîya nîyo, nîya ro. Ama mesela Ma nê, pardon, ez reyna derg mekerî, wa mesela derg nêbo, gorê mi hîna rind o, şima daha rind zanî. Gorê mi eke na mesela derg nêbo, hîna programê to daha faydedar. Rast, rast, rast. Ya netîce, yanî sek ti kî zana, wayê kî zana, dinya de nîyanên o. Nika ziwan di çeşîd ê, yanî ziwan di merhaleyê ci, di tebeqeyê ci estê ma. Jû ziwano nuştekî yo standart, jû kî ziwano ke lokal, yanî cayî, yerlî vanê ya, yaşayan dil, yanî zono ke cuyeno. Cayî ya, cayî. Zono cuyene her ca de dinya de nîyanêno. Yanî teyna zonê ma de nê, ê ke wayîrê dewletanê Almankî, ma vajîme nika Danîmarka de, her ca Danîmarka eynî qesî nêkeno. No çîyo ne, he. Yanî nê pêro raşt ê ama, nê xelet nîyê, nê, yanî wexto ke jû Dêrsimij vajo na mêrik, no raşt o. Nê kî xelet o. Ya jû Çewlîgij vajo ti werd, ti goşt werd. Normal vajo to. Ama vano ti. Yanî o şaş nîyo, xelet nîyo. Ma ke şaş yo se, ver bi standartîze şono, standartîze kerdiş şono. Ama ez cîya kena. Ez vana ziwano ke pê mintiqa de qesey beno, çîyê de bîno, cîya zono ke muşterek yeno nuştene, pê perwerde beno, yanî tedrîsat beno, neşrîyat beno, o zono de bîno yanî. Nika eke mintiqayan de her kes raşt qesey keno. Xora ez sinifanê xo de zî kî vana. Ya yenî esprî kenê ya îşte vanê, îşte kalkê mi vatîn ha mintiqa îşte filan ca nêzano qesey bikiro. Nê pêro tabî miletê ma lex keno, nêzano tabî işin esprisi var. Yanî pêro raşt ê keko, nê kî xelet ê, feqet ti ke standart de binusê, standart binusê, yanî ki tabî ki ti nêvajî no, na ziwan. Çunkî zon, yanî zon, eke ti zon kî binusê, yanî mekirê ziwan, vajî nê, ez zon vana. Tamam, zon bo ama cinsîyetê xo esto. Gerek vajî no zon, ya no mêrik, ama standart de. Nika na xanime fekê xo nusena. Fekan de nuştene de kî no normal a, eke bi fekan binusîyo. Ama tabî çi esto, gerek ma zono muşterek nas bikîme, bizanîme, tetbîq bikîme. Çunkî hîn nêbo, nika Dêrsim rê bile gerek ti hîrê çar çeşit kitabî bivejî yanî. Rast. Dewe bi dewe fek vurîno yanî. Ne, ne, nika ma, fek vurîno. Ma rojê, ez vana ma programê viraj ben derheqê rast vana yanî zaf, zaf. Ama ez terefdar nîya, ez nîna to ra raşt vajî. Nê, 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 keko, ma ke nîya qesî mekime, munaqeşe mekime, ma jumîn ravêr nêberîme. Yanî mesela ewro ma nika nîya qesî kerd, o belke gorê mi zaf ma, zaf mi fayde dî yanî. Fayde hem tenya ez nê, ê ke goşdarê ê jî, yanî ma ra ke şima ra goşdar ben, ê jî tay şî mi serê. Coka mi va, yanî ma gereke munaqeşe bikime serê zonê ma. Çike derdê ma o, yanî derdê ma o. Yanî pers, munaqeşe nê, ma, hocam. Persê ma o. Çünkü muhabbet, muhabbet. Muhabbet ya. Înformatîf, înformatîf. Tabii, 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 tabii. Çünkü munaqeşa nika nê meseleyê ziwanî, problemê ziwanî. O çîyê de bîno, ya, rast. Gerek ke nê nika her kes alaqeyê, her kes non ceno. Her kes, karê her kesî kî nîyo yanî. Rast e, rast e. Nê yanî ma îta de ma ke qesî kerd, goşdarî axir çîyê fam kerî, çîyê, yanî gorê xo çîyê gêrî, çîyê, mesela şima de çîyê, yanî qesîkerdê şima de, fikrê şima de çîyê fam kerî. Îlla ke çîyê fam kerî yanî. Coka mi va yanî mesajê şima zaf muhîm bî. Nika tabî çi hêf ke wela ez wazena ma derg û dila qesî bikime, programê ma jî gorê programê ma jî munasib o. Yanî ma teraqê zorê xo qesî kenme. Yanî gorê programê ma jî munasib o. Çi hêf ke wext zêde nêmendo. Yanî coka mi va ez nime bidî. Ez wazena endî ma verba peyê qedîyayîşê programê mi, ez persa pêre şima ra pers bikerî. Çare çik o, çare? Ez hîna ke tu qesî kena, ez to ra pers bikerî. Yanî çareserîye çik a? Çareserîye no halo ke ma qal kerd, kêmasî û astengê de çareserîye ke zorê ma bireso raste, lê astengan de derbaz bo. Gorê to kilmek çareserîye çik a? Ti mi ra pers kenî? Heya, heya, heya. O ke to qese girot, ez to ra pers kerd, di mi ra kamera Bahriye Xanime ra pers kerd. Ya, tabî nê çî ki ti derheqê zon de, ziwan de pers kenî, keko, her yewê înan, her juyê înan yanî. Qemer Xanim mevajo yew, yanî ju ha. Standart ma vanê yew. Yanî, herkes var, çî var, gorî fekir. Nika vanê jew, jew, ju, ju, jew, ju, zu. Yo, yo. Yanî standart vacib o, lazim o. Feqet no nîno a mana ke ma fekî vînd bibê, zonê mehelî werte ra wêdarî, çi enîn çin o yanî, to gama bîne. Nê, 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 nê. Nê, nê, Qemer Xanime belkî hîn fam kerdo, beno ke. Nê, nê. Ya, nê, nê, bira, bira, hor kam ça savano vazo, ez, yanî derdê mi o nîyo, yanî. Ama o nê, pardon, pardon, qesê to bi şekil, yanî ê ke na mesela standartîzasyonî ser o xebitî, gurîye heta nika û hema ke gurîyenê, mesela ez înan ra naçizane ju kesa. Yanî nîyetê ma o nîyo ke fekî mintiqayî werte ra wêdarî. Nika tayê kesî estê, tayê derdorî, qalê înan qe mekîme ra. Ê tayê nê meseleyan tayê provoke kenê, tayê manîpule kenê, to fam kerd? Yanî seke ma vame, yanî fekî Dêrsim werte ra vîndî bo ya fekî çuyenîn çin o, yanî beno fekî ma vînd bibo. Kes çuyenîn nêvano vînd bibo. Elbet ke, yanî nikuno aqilê nê kamî, yanî nika ez îta ra mevajî weş nêbeno. Yanî çuyen, yanî çuyen ama biwazê nêwazê, yanî rasyonel ju çî yo, gerek zono standardo muşterek kî bibo ke ma meşte pê perwerdeyî bikîm yanî. O kî wacib o yanî. Yanî aqlen mordem bifikirîyo, kes nîşkîno ke muxalefet bikiro, ney ma rê îcab nêkeno. Nika hawt heşt tenê jû estê yanî. Mesela ma kamcîne kitab ti kamcîne ha to vet. Pekî teyna derdorê dewa to to fam bikirî yanî. O kî esto. Nika ez bêrî persê to ser, ez biqeynî. Nika na meseleya ziwanî peynîya peynî de bingeyê xo sîyasetî ra girêdayo. Sîyaset. Sîyaset kî destê dewletan de yo. Yanî ju ziwan senî xelisîyeno? Ya beno ziwanê dewlete, Ya eynî dewlete de dinya de estê, yanî dinya moderne de tabî, dinyaya moderne de to dî zaf ziwanî estê yanî. Tayê dewletan de. Tabî. Fermî, nas benê, heqê înan estê. Ma Swêd mesela, nimûne ya belkî dinya de. Yanî dewlete ya zî fermî ziwan nas kena, yan zî resmî nas nêkena, feqet her heqê ey teslîm kena û cêna binê garantî, yanî heqanê yew ziwanî. Xulasa yew kitab ez şima rê pêşnîyaz bikirî, yanî qestê mi, meqsedê mi têna şima hurminî nê, ê ke ma temaşe kenê. Yew kitabo zaf muhîm o, meseleya ziwanê ke tehlikeyê ci estê ke bimrê, lîteraturê ziwananê ke verva vînbîyayene şonê de ju kitabo de muhîm o. Yanî nezdî 10, 15 kitab estê. Înan ra o juyîn o, zaf namdar o. Yew ziwannaso îngilîz o, David Crystal. Dinya de nas beno no mêrik, ziwannas o. David Crystal. Îngilîzkîya ci nika tam nîna vîrê mi, feqet tirkî de Dillerin Katli. Heta ti mevajî Mutlu Can reklamê xo keno. Nê, nê. Rîpelê min ê YouTube de mi yew qismê ey o zaf muhîm, mi bi fekê xo mi wendo yanî David Crystal. Hesabê min ê YouTube ser o ju vîdeo esto mi. Ya ê qismî mi wenda, yanî şima eşkenê, şima bese kenê dima ra profîlê min ê YouTube ra ê vîdeoyî bivînê. Nika David Crystal vano ke, yanî xora mantiq vano, aqil vano da, gorê ey, heta mi ju xulasa ci kî vete, şima biwazê şima rê biruşnî, yanî xulasa yanî özet. Dest nuşto yanî kitabî ra. Nika David Crystal vano seba ke ju ron, ju zon pay ra vindero, yanî estena xo muhafeze bikero. No êno çi mana? Yanî êndî tehlîkeya ci ya vînbîyayene, vînbîyayene, yanî nêmenda yanî. Îşte seba daye, seba payramendişî, payramendena ju ziwanî vano panc şertî lazim ê, îcab kenê. Înan ra o juyîn, o yewin, gereke o zon zerê aîle de, yanî wertê aîle de, keyeyî de gereke bêro neqil kerdene. Yanî neqil, aktarım var ya. Ya, ya, neqil, ya. Ha, nika mesela dewanê ma de bile, mi bi xo yanî mesela çand serr ra şîya ju dewa Gimgimî, va na çik a, lajek, çêneke bî, lajek bî, nîno vîr. Cêra ra mi ra va çi rind o? Va o tavuktur. Ma vana, yanî no, yanî ecêb ecêban a yanî, ha, ecêb ecêban a. Rast e, rast e, rast e. Yanî dewe de beno, ha, no merkezê Gimgimî nîyo. Neyse, derg nêkerî, ma va ju, gereke neqil bibo ziwan. Zerê çêyî de, wertê aîle de, helbet kî îcab nêkeno, ez vajî gereke bêro qesî kerdene. Heta ke Nê, nê, kilmek, tamam. Rast. No ju, dide gereke komelî mîyan de, yanî toplum mîyan de, sey wasitayê komunîkasyon, yanî têkilî, iletişim, bêro gurenayene. Bazar de, yanî komunîkasyon. Nê, nê, bazar nê. Ma va ya, ju gereke aîle xo, wertê xo de qesey bikero û neqlê domanan bikero. Dide gereke ju şar, ju komel wertê xo de ê ziwanî zê ziwanê komunîkasyon, yanî iletişim dili bigureno. Bigureno. Yanî nika wertê ma de ziwanê komunîkasyon bellî yo, yanî tirkî ya, tirkan. Hîrê, sîstemê perwerdeyî de gerek o zon ca bijiro. Yanî ez standart vajirî, ganî o ziwan standartîze. Yanî perwerdeyî de, yanî sîstemê pergalê perwerdeyî de, tedrîsat de ca biciro. O çarin gereke bibo zonê kulturê nuştekî û weşangerî, medya. Gereke bibo ziwanê kulturî, yanî fealîyetanê kulturîyan ma vajî. Evet. Edebîyatê nuştekî, fealîyetanê nuştekîyan, kulturê nuştekî û medya. O pancin kî Gereke ci ra ameye temîn bibo. Ameye çi yo? Gelir İdaresi Başkanlığı. Evet, ameye, ameyox, yanî ameye ne? Ameyiş. Nika zonê ma perî bikero. Ez yew nimûne vajîrî, ben mesela ez şahad a yanî. Dêrsimij vanê şahad, ez şahad a. Şahad, şahad. 2013 de, 14 de ez uca de bîya. Tabî prosesê çareserîye yew namdar, efsane estbîya, çözüm süreci o wext. Belkî rehet bî falan. Ti bawer kena çend kesan muracatê masterê bêtezî kerd? Kurmancî û Zazakî de. Nêzdî 5000 kesan muracat kerd. De nika şo pers kere, no peyên de çend kesan muracat kerd? Şo pers kere, yanî, rast, rast, rast. Gorê çi? Gorê atmosferê psîkolojîk, yanî meşte ez pey nê ziwanî se bikerî, o kes. Fam ke, yanî xulase ez girê bidî vatena xo. Yanî gerek ponc tenê çîyî bibê ke jû ziwan estena xo muhafeze bikiro. Yanî îcabê pay ra vindo, wa cuyana xo dewam bikero, cuyana xo dewam bikero yanî. Na kî çi wazena, na kî şuurê, şuur wazeno, ma vajîme mucadeleyê huqûqî, meşrû û demokratîk. Seba naye kî peynîya peynî de, baş o, pekî ma heta o wext, heta ke nê îmkanî bêrê temîn kerdene, ma ronişê cayê xo de. Helbet ke heta ma gerek zonê xo de, zonê xo de qesî bikîme, yanî her çî ra raver. Domananê xo rê bimusnîme û ê ke qet nêzanê, axir tayê îmkan estê, gorê serranê 70, 80 nîyê. Nîyo, nîyo, nîyo. Şorê bimusê. Ê ke zanê kî wendene û nuştene bimusê. Tirk wende, okur yazar vanê ya. O, yanî ma naye bikîme. Yanî naye bikîme ke no maneno ro çinayî, yanî ma vajîme ez zaf niweş a nika. Ez verê merdene der a yanî. Mesela nika halê zonê ma henên o yanî. Ti nika mi ra vajîrê halê merdene der o yanî. Verê merdene der a. Doşeg de tu jû niweş. Pekî ma se kîme, ma qe nêbo, hanî îlac mîlac çê der bo, hanî vanê ya, çi esto, hele aspîrîn, grîpîn, tentir diyor, çi ke esto êndî. Yanî qe nêbo çîyo ke ma rê êno, qe nêbo belkî heta ke meşta ma berd nêweşxane, axir no niweş ya na niweş ma vajîme tedawî de. Yanî xulasa, ancax bi no şekil. No nêbo, işte Kırmançki yok olmaya yüz yüze, Kırmançki yok oluyor, yok UNESCO. Zaf pes war be. Zaf pes war be, seba nê mesajê xo. Ez Qemera Barîya Xanime ra pers kerî. Qemera Barîya Xanime, ti çi fikirîna seba çareserîye? Gereke ma se bike, to goşdarî, mesela goşdarîya Mutlucan kerd. Fikrê to çik o? Yanî se bikime ke çareserîye çik a, çare çik o? Seba ke zonê ma bicîyo, pay ra vindo, gereke. Nika ez han seveta ewkêne nîye, han qesê derkerdayene rê nîye, ez şey ewk vajî, bira Mutlu, ti xeylê kirdaşkî kena werte, kirmanckî, zazakî. To dî meselê ziwan, meselê ziwan. Mi ke nîya va, tabî, yanî, han to qalê manîpulasyon kerd ya. No kî, yanî ez nêvan to manîpule kena ama leto jêde no kî bergê zonî keno teng. No kî, yanî ew kî verê zonî dês onzeno, zonena. Yanî to ke nika ke vajime, a çekuye ke o zon de, orjîn de ke a çekuye esta, ça aye megurenîme ke zovîna zon ra biyarîme tede bigurenîme. Mesela, no kî, qese o biqedenî, qese o biqedenî. No kî çîyo de çetin o yanî. No fêlo rind nîyo. Ez yanî ez to ra nêvan no yetîyo. Ney, ewk, yani kişisel algılama, hoser mecî, hoser mecî ama nê kî verê na zon de, na zon averşayene de no kî qedexe wo. Yani eke orjîn de a çekû esto, ez wazon ke ey bigurînîne. Ey qesey bikerîne. Ez hurênî de vajîne ke qulo vekî naye ke ma dima yenê yî ke o misen, wazenê na zon bimiso, ya ke o çekû vînd mebo ke hurênî de ho bijero yani. Mesela ez ewk nîson, işte şîîr nusnon, ya werte de qul vano, amnun mesela qul va, ya ti na çekuyê ke nusnena nê tedavîl ra vejîyê êndî, kes ser nêsono. Tu ça çîyo de, ça qesunê tenena hane gosê qul de manenê tenena, nîya ewik, zor nîya ama tenena ke qesê ewik ve, qolay ve, yunu ra binusne. Ça yunu nusnena? Ya qala rê, yani na qulo ke vano ma jêde zoneme, yê vanê falan. Van ke ala vinde musada kerê, ma nînu rê qeyd kerîme. Ca qeyd bi, ca binusnîme, ke ora dima, ora sima eve ho tirkî fikirînê, yani zonê ho de kî nusnenê, va, binusnê. Ez kêş, qet tone kêş kar vîsê, kêş nêdan. Her kes biguro, çi zoneno ey binusno. Çike luksê ma hene çin o êndî. Ma kar gure qul qeyil nêbîme, ya vajîme no xelet o, nîya xiravin o, no rind o, no nîyar o. Fêlê mi de çîyo hene çin o, derdê mi zovîna o. Mi va ez ney vajî, ez wazon ke na orjîn ewk de ey miqerem bijêrîme. Na orjîn de, ha tabî zon çutir yeno tîya arê, ê onca karê îsê mi nîyo, karê îlimdarun o. Tabî ke îsu tayîne kî pêda keno, tayê çekû kî, tayê nuştu kî, înu name newe newe pêda keno. Bo zon hene, xebere bana xerîbe, qese to birna, mesela mi jî meraq kerd. To va ke, seba ticarî va ke, tay çekuyanê çikan xerîban keno jî. Mesela ti şikîna jû nimûne bide. Mesela, pîroz kerdane, nêvame, ma vame şen vo, xêr vo, nusik vo, ya kî mamoste nêvane, malim vane yani. Mamoste çin o, ondan sonra perwer, perwerde, perwerde onca kirdaşkî yo yani. Zor. Şima gereke çi? Cigêrayîş onca kirdaşkî yo. Yani Nê, nê, perwerde çik o, yani gereke çi bo, eğitim çi bo, yani rastîya xo çik o? Çik, reyna vaze, reyna vaze, bira. Mutlu Canî va perwerde, yani perwerde tirkî eğitim o. Mesela ti vana xelet o, rastîya eğitim çik o? Nê, ez xelet nêvan, ez xelet nêvan. Fikrê xo van, canım, fikrê xo van. Xelet nêvan. Nê, nê, mi xelet nêva, mi xelet nêva. Mi va ke o kirdaşkî yo yani. Mi kî Tamam, no kirdaşkî yo, ba eğitim zazakî çik o? Çik o zazakî? Zazakî nika ey ser o bikerîme. Yani eğitim. Nê, nê ya, ez misal wazena bimisî. Yani ez wazena orîjînal bimisî. Mesela ti vana no kirdaşkî perwerde. Tamam, no kirdaşkî. Ma zazakî çik o? Ez wazena bimisî. Eğitim çik o zazakî? Yani eğitim onca ma vatêne eğitim ama o her çî kî tirkî nîyo ke. Yani talim, hani talim kerdane ya kî zimisnayene ya kî wendîs nîyo çik, yani. Yani kamera bare, nê, nê, qesa to, ez çîyê nêva, nê, nê, ez çîyê nêva, qatê fikrê mi no. Ez vana ma tirkî mekime ci, tirkî. Çike tirkî zaf, yani zor ma de zaf ters o ya. Tirkî nîyo. Nê, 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 nê. Ez het fikrê min no, ez vana ke, îyê ke qesî kenî senî vanê. Ez vana ya şima tirkî mekerê ci. Eğer ke zazakî de şima çekuye nêzanî, kirmanckî de bigîrî. Kirmanckî de ke nêzanî, farskî de bigîrî. Yani no fikrê min o yani, no fikrê min. Ama tirkî mekerê ci. Tirkî çike yani xerepneno. Ama mesela farskî, kirmanckî, zazakî çekuyî Yanî ju famîlya der ê, aye ra ke munasib o. Mi coka pers kerd. Ya tabî îsu juvin ra cêno, ey ra gore ewkê mi çin o. Ey de çîyo de xelet çin o ke ez ey ra nêvan. Sadece mîsal va ke yanî. Ez îk nika tayîne ê newe newe muson, mesela ê îsu, mi va ke ya, îsu bese keno ey yemîs kero, yanî zo bîyaro tîya are zovîna ewk bikero, zon ke ame, ey ra gore vatena mi çin a. Ama qesê ke estê, yînu bigurenîme, mi hen va yanî. Elbet, elbet, ke çîyê ke orîjînal bibo, xora ez to ra çîyê vajî, belkî ti, belkî, tabî, tabî, belkî ti zana nêzana, mesela Mutlu Can, ê ke, yanî derheqê zonê ma de, derheqê gramerî û derheqê rastîya, rastkerdişê zonê ma de karê xo jî esto. Yanî mi qey va, o jî çekuyanê orîjînal ra gêreno. Wazeno ke bivêno, yanî mesela ti ke çîyê çekuyê orîjînalî Mutlu Can ra vajî, Mutlu Can şa beno. Çike karê xo o, yanî hêrs nêbeno, şa beno, yanî zaf yanî ke bira Mutlu Can eve o qesey bikero, tu ça, yanî mi ey ra toa nêva ke mi, nê, nê. Tamam. Kes çî şaş fam nêkeno ya, kes çî şaş fam nêkeno. Nê, nê. Ma xo rê mobet kerîme, zaf çî weş bî. Ma jubîne zaf çî, ez be xo şima de zaf çî musa, yanî ez para xo ra vajî. Tabî ma jubîn de, tabî ke ma jubîn de zaf çî mise. Mi honde ke mi va ke ya no tenîya û ez nêvanê, her çî ra muhîm, her çî ra muhîm, mesela şima îta de zonê ma qesey kenê, o bi xo muhîm o. O ser bi xo muhîm o, o bi xo muhîm o. Çi qesî kerê bikerê, ma vajîme. Ama zonê ma de qesîkerdene zaf muhîm o. Ma îta de bombe kerd, yanî ez be xo zaf kêfweş bîya. Ya, Qemera Barî Xan, wele ma ameyme peynîya programê xo, zaf jî wextê ma nêmend. Ez wazena o ke ma ti rastê ma ama, ez wazena ez sima rê jû şîîra xo bo, yanî ma programê xo nîya biqederîme. Ama aynı wend. Pardon, ez qebul nêkena. Qey, kerem ke, vace, vace. Ez îtiraz kena. Tamam, kerem ke, îtiraz tu çik o? Qemer xanime meyman a, o xanim a, yanî îcab keno ti yew ju cîyakarîya pozîtîfî kî bikerî. Xora tek meyman a û cinî ya, ci rê cîyakarîya pozîtîfî kî îcab nêkeno yanî. Gerek a biwano, dima ti çî niwanena, ez çî niwanena. Wes war be, ez kilmek ra vajî, na zon biray kî va ke guna abê ma çê de may qif bijêrîme, domonunê ho salix dîme. Ey binge uza ra domon pitik binge bijêro, hora binge uza ra bijêro, uza ra kî îşte sata vîne kî mi va, kreş bivê, çê domonu, ya halênê domonu, uza de kî gune domon juvîn de qesey bikerê, game be game avêr bese bikerîme, bêrîme. Mi êndî tonê ewkî kî, eke weçînitanê de, o ke a haqe ke da kî, ey kî ewk mekerîme, keves bence pê goşê xo, yanî. Ey kî wayîr vejîme, wayîr vejîme ke o kî ma rê toayê axirê çî rê beno yanî. Rast e. Birayê kî va ke hîra hîra, îşte, ewk nêmendo, waxt nêmendo, bese nêkeme jê. Çiqa ke vajîme, honda ke ho rê qesey keme, êndî se beno, çi hal der o nêzon. Êndî çiqa xelesneme êk nêbeno. Ez ewk vajî, namê şîîr Bêveng. Bêveng. Ya. Bêveng hen kuzikê bonî de, kilitê zonê ho dayvî ra kamî dest. Hawirê ci nêvî. Hêşturikî nêşutêne lêlê çimo. Kamcî guçik de pê bijêrî? Hekatê kan û newey têkote. Newe gune kanî giranê ho ro onco ke sey memano. Newe gune kanî giranê ho ro onco ke sey memano. Lone ke kote ci, weke ve weke raçîne ke ver ci mekuyo. Weke ve weke raçîne ke ver ci mekuyo. Ya, na girane ontene, no sima zonenê çik o? Yanî evlat edinmek. Eskîye, eskîye sahip çıkacaksın ki kan gune ewlad kerê, zerrê ho kerê ke kan ke nêzona, newe avêr nêsona. Zaf şîîre weş bî, to qedêna şîîra xo? Yanî lone ke kote ci, ma ke weke ve weke ke we nêçinit. Yanî lone êndî kota zonê ma, vajime, ey misalîne. Ma ke ey weke ve weke we nêçinîme, ver kuno ci sono. Yanî şeyi aç örgü gibi, jê ewik beno ra sono yanî. Zaf weş war be, yanî şîîra to qedîya? La şîîre. Qedîye ke waxtê ma ke esto, zonê ma kî esto. Jû kî zonê ma, namê ho zonê ma o. Kere ki aye jî buane, ma programê xo çi hêf ke bigime. Yanî ez wazena bi saetan şima goşdarîye bikerî, çi hêf ke. Zonê ma. Zonê ma sitê dakila ma. Pê gojî bena, gos de nurnena, ro dana cana, ro dana cana. Mîrazê dêk û kalikunê ma, şîrêzê fekê ma, nun û sola ma, hard û welatê ma, kam û kamîya ma, kam û kamîya ma. Hêkat û sanika ma, lorik û lawika ma, ma rê aqit û hemgen, pelge ra gezemgen, derdê dermanê ma, derdê dermanê ma. Zaf weş war be, di şîîranê xo yê weşan, bi karê xo, xebatê xo, zaf, zaf weş war be. Mutlucan bira, qesa to a peyêne esta? Qesê min a peyêne, seke ez her tim wexto ke mewzû yeno zonê ma ser, ez bi daye qednena. Heta ewro jû mi rê roportaj pers kerdbî, mi uca kî nuşt, nê programê to de kî vacirî. Vateya min a peyêne na wa, xo bê ziwan û zonê xo zî bêwayîr meverdê. Xo bê zon û zonê xo kî bêwayîr meverdê. Ya. Zaf weş war bê, zaf weş war bê. Seba nê mesajê şima didîne zî, sima zaf weş war bê. Saya şima de, seba saya ê xebatkarê şima de, xebatê şima de, kar û barê şima de, cadkerdena şima de zonê ma, ziwanê ma raxelesîno, ravêr şono. Ez ne omid kena, omidê ma, omidê ma şima yê. Çike jû milet de zon saya edebîyatkaran, saya xebatkaran ravêr şono, saya entelektuelan ravêr şono. No rast o. Yanî mesela karê, no karê dewican nîyo, no karê karkeran nîyo, no karê entelektuelan o. Pêro miletan de nîyo. Coka ke ez, yanî ez ba xo qedr û qîmetê şima, ez texmîn kena ke ez qedr û qîmetê şima zanena. Kar û barê şima zî zaf muhîm vênena. Zaf weş şima coka, yanî ewro zî xora roja zonî bo, ama ez vana her tim 24 saetî gere roja zonî bo. Ma çi heyf ke endî ame peynîya programî, seba ameyena şima, seba beşdarîya şima, nê mesajê şima yê weşî zaf weş war bê. Şima kî weş war. Ti kî, sima kî weş war bê. Goşdarê hêcayî, ma ameyme peynîya programî. Seke şima goşdar bî, seke şima goşdar bî, meymanê ma derheqê zonê ma de zaf çîyê weşî va. Derheqê merheleyê zonê ma de çik o çi nîyo, muhîmîya na roje çik o çi nîyo, derheqê na babete de fikrê xo va, rê ke ma reyna ma dî ke zon ravêrşîyayene, ravêrberdene karê entelektuelan o, karê şaîran o, karê ey zonî de nusnayene û qesîkerdene o. Nê di meymanê ma jî, meymanê ma yê qedirgiranî, qedirqîmetinî jî karê nê zonê ma kenê. Ez vana ke ma qedir û qîmetê nînan bizanime. Ez din zana ke nê bi xo fedakarîye kena. Xora zonê ma qesîkerdene û nusnayene bi xo fedakarî ya. Ma gereke nê bizanime. Ayme peynîya programî, seba goşdarîya şima weş û war bê, heta reyna babetê newîye, meymanê newî weş û war bê, weşîye de bo.